täna ma räägin siis ikkagi sellest uuest diagnoosist ära, kuna see on hästi palju mõjutanud just seda kuud. Ta on mõjutanud neid vlogide väljapanemisi, nende filmimist ja nii edasi. Eelmine aasta lõpp, detsembris, siis tuli lõppude lõpuks välja põhjus, miks ma siis olin nii tihti haiguslehtedel, miks ma ennast nii halvasti pidevalt tundsin vaimselt ja nii edasi. Eelmine aasta novembrikuus ma olin nagu megalt aktiivne, kõike tegin, kõike jõudsin, ma jõudsin isegi teise töökohal olla veidikene mõnda aega, aga ma kõike jõudsin nagu teha. Täiesti nagu super inimene. Ja midagi siis päeva pealt juhtus. Viimane novembripäev ma siis läksin täitsa tavalisena magama, kõik on hästi. 1. detsember ma siis ärkasin täiesti nagu kääridega lõigatud seisund. Ma tunnen ennast ülihalvasti, ma olen depressioonis. Mul on nii halb olla, kui võimalik on. Ma tunnen ennast järjekordselt, et ma olen mõttetu inimene, ma olen sitapea. Ma ei suuda 1, 2, 3, 4 asjaga hakkama saada ja nii edasi. Õnneks ma sain tookord hästi kiiresti psühhiaatri juurde ja psühhiaater kirjutas mulle välja meeleolustabilisaatoreid. Täpsemalt on mulle siis mitte midagi ei öelnud. Ma loomulikult ju alati loen info sellest ravimilehest, loen millega tegemist on. Tahaks ikka teada, mis mulle välja kirjutatakse ja miks ma pean seda sööma. Psühhiaater lihtsalt ütles, proovib ära, vaatame, kuidas sul olla on. Ja mul pidi jaanuaris järgmine vastuvõtt olema, siis nagu räägime. Ja mis ma siis sellest infolehest lugesin, tegemist on bipolaarse häiretele mõeldud ravim ja siis epileptikutele. Ja mu esimene reaktsioon oli see, et ma ehmusin. Et mis toimub, epilepsia hoogu mul ei ole, et mis mul siis on, kas mul on bipolaarsus või? Kuna ma ülitugevalt tegin just eelmine aasta nalja bipolaarsuse üle, ma ei tea, nimetasin, suht tembeldasin igat teist bipolaarseks, ja ega see väga naljakas enam lõppude lõpuks ei olnud, nagu kui ma sain aru, et mul on vist endal see. Üks asi kohe ma toon ära, et bipolaarne häire ei ole see sama isiksuse häire, mille hetk siis inimene üks hetk naerab täiega ja siis niimoodi nipsu pealt ta võib hakata nutma ja nii edasi. Tegemist on ka psüühilise häirega, aga see on teine isiksuse häire, see ei ole pistmist bipolaarsusega. Tegemist on siis psüühikahäirega, mille korral vahelduvad kõrgenenud meeleolu, aktiivsuse ja energiavahemikud. Tegemist oli siis maniakaalsega ja alanenud meeleolu, energia ja aktiivsus on siis tegemist depressiivsega ehk siis masandusega. Kuidas see bipolaarne häire siis lõppude lõpuks välja näeb? Ta näebki välja niimoodi, et on olemas maniakaalne aktiivsuse periood ja on peale selle kohe tuleb depressiivne periood. Eks mina nimetan neid episoodideks. Ja see on hästi suur nagu põhjus see, et kuna maniakaalne aktiivsuse tõus on hästi tüüpiline minu isiksusele, eks ma olen iseenesest hästi aktiivne inimene. Ma jõuan kõike teha, ma pean igal pool olema ja selline, ta on mulle hästi omapärane. Mis mulle ei ole omapärane, on depressiivsus. Ja kuna mina ei teadnud, et mul selline asi võib olla, siis tegelikult mul on see olnud juba alates 20-aastaselt. Selline asi, kuna siis hakkasid mu tihedad haiguslehed ja asjad olema ja ma tõesti võtsin need vaimsetel tervislikudel põhjustel. Ja nii oligi. Lõpuks, kui ma siis ikkagi läksin psühhiaatri juurde, ma küsisin ta käest otse, kas mul on bipolaarne häire. Siis ta ütles, et tundub niimoodi. Ja ma pean jätkama edasi meeleolustabilisaatoritega. Tegemist ei ole sellise
haigusega nagu depressiooni saad sa lõppude lõpuks välja ravida, aga bipolaarne häire jääb sinuga elu lõpuni. Kahjuks on niimoodi. Miks mul see tekkis ja kus mul see tekkis? Arvatavasti, me ei saa kindlasti seda 100% väita, aga mul oli see võimalik geneetilises koodis juba sisse kirjutatud. Ja siis kunagi hästi ammu kellelgi suguvõsas oli tegemist bipolaarse häirega, mis geneetiliselt siis kandus mulle üle, aga ta ei olnud aktiveerinud. Aga kuna ma elasin päris pikalt sellist elustiili, kus ma mürgitasin oma kesknärvisüsteemi, ehk siis tarvitasin keelatud aineid ja jõin hästi palju alkoholi, sellega ma siis lõppude lõpuks aktiveerisin bipolaarse häire. Viimase tõuke ikkagi andis see tarbimine, keelatud ainete tarbimine. Siin koha peal peatun ja lihtsalt palun teid võimalusel ärge tarvitage, sest et iga hetk te võite aktiveerida mingisugused psüühilised häired. Mul veel vedas, et mul on bipolaarne häire. See andis nagu kõige suurema paugu sellele kõigele. Ja siin ma siis olen. Ja edasi videotes te näete siis, kuidas mul bipolaarne häire siis paugutas päris mitmeid kordi. Mul tekib seal nende maniakaalse aktiivsuse faasi ja depressiivsuse faasi. Peale depressiivset faasi mul tekib nagu väike siuke puhkev periood, kus ma olen täiesti neutraalne ja siis hakkab nagu uuesti kõik see asi pihta. Ja mul oli 2 korda depressiivset faasi. Praegu, kui ma seda salvestan, on mul see natukene juba ära minemas, sest ma tunnen ennast juba kergemalt. Aga ma ikkagi tunnen, et mul on see depressiivne faas. Nii et ilmselt ma homme võimalik, et märkan üles ja mul ei ole enam seda faasi. Aga see niimoodi tulebki. Ma ei tea kunagi. Ma ärkan hommikuti üles ja siis ma alles näen, mis mul päev ette toob. Sest see on ettearvamatu haigus. Ja ma ei ole selles tsüklis siiamaani aru saanud, kuna enne seda oli kuude vahe, et 1 kuu oli, teine kuu ei olnud, aga nüüd järsku juhtus siis niimoodi, et kuu aega oli maniakaalne aktiivsuse tõus, nädal aega oli mul depressiivne faas, siis nädal aega oli mul maniakaalne aktiivsuse tõus jälle. Ja nüüd on, täna on 4. päev. 4. päev on siis mul depressiivne faas. Ei ole nagu varasema selle järgi. Varasema nagu tsükli järgi see. Ma ei tea, mis muutused seal on. Aga saate koos minuga siis vaadata, mis see siis täpsemalt on või kuidas mina nagu näen seda bipolaarsust või kuidas mina tunnen. Tuleb selline natukene kurvem loog, sest et loogi lõpus ma ka nutan juba. Aga seda näete kõike edasi. Mul on siuke tunne, et mu bipolaarsus on jälle võtnud tõstis pea ülesse. Ja tundub, et mul oli olnud jälle mingi lähiajal just maniakaalne aktiivsuse tõus ja nüüd täna ma siis tunnen nagu täielikku depressiooni, ma ei taha mitte midagi erilist teha. Kuna ma võtan ju meeleolustabilisaatorid, siis me tõstsime doosi ka, siis nüüd võnkeid nagu peaks natukene vähem tundma ja tõesti see depressioon nagu ei ole nii räige, nagu on olnud. Aga on ikkagi, ikka annab tunda. Ja ma ausalt öeldes täna hommikul üles ärgates magasin kauem kui tavaliselt. Tavaliselt märkan kell 9 ülesse. Seekord märkasin 10:30. Ma ei mäleta, et ma üldse oleks see aasta üles ärkanud nii hilja. Ja ma tõesti tundsin, et ma tahaks nii räigelt ära tühistada kõik tänased tegevused ja
mitte midagi ei tahaks teha, aga ei. Ma läksin ja tegin kõik ära ja ma olen selle üle väga uhke. Selline, mina ei tea, jälle siuke tunne, et ma ei viitsigi, ma ei taha kellegiga suhelda. Ja see juhtus jälle kõik päevapealt üleöö. Tavaliselt see ongi normaalne. Või noh, minu puhul on see normaalne, selle haiguse puhul on ka see nagu selline asi. Kõige imelikum on see, et mul see aktiivsuse periood on just enne puhkust ja puhkuse ajal just ta lõikab ära mul ja mul tekib räige depressioon. Ma ei tea, miks see niimoodi on ja kas see on üldse kuidagi omavahel seotud. Aga ma kindlasti räägin sellest kliinikus, et see, et ma pean tasakaalu puhkuse aja ja töö tegema, sellest ma olen teadlik ja hetkel praegu on mul raha vaja. Raha on tegelikult mul alati vaja, aga ikkagi ma pean mõtlema, kuidas ma selle tasakaalu kõik asjad saan. Vaatame lähipäevadel, mis edasi saab. Täna on selline teine päev puhkusest. Selline veits veider ikkagi see kuradi depressiivne bipolaarsuse periood ikkagi nii ilgelt surub peale. Ma üritan nii kiiresti hommikul kui võimalik on meeleolu stabilisaatorid ära võtta ja loota ainult sellele, et ta nagu tõmbab tagasi selle kõik. Ma nagu üritan ikkagi suhelda inimestega, aga erilist nagu siukest tahtmist ei ole. Ja aga siukest tahtmist kuhugi minna või midagi ka ei ole. Aga kuna ma olen endale siin päris palju asju nagu ette broneerinud, siis kahjuks ma pean liigutama ennast. Nii, siuke tore. Ma nii armastan enda haigust. Aitäh. Depressiivne episood kestis tol korral siis nädal aega. Peale selle mul lõppes puhkus ja mul hakkas aktiivsuse periood pihta. Seega sellest ajast mul ei ole mitte ühtegi videolõiku ning peale selle nädal aega hiljem hakkas mul siis depressiivne episood jälle pihta, millest ma siis räägin. Nii tore, et 1 kuu jooksul on mul teine mental breakdown, mis on seotud mu armsa bipolaarsusega. Ja mul on järjekordne depressiivne episood. Siis mulle nagu üliväike see vahega oli see. Ja tundub, et mul eelmine nädal oli siis pigem selline jälle aktiivsem. Kui see on imelik, et ta niimoodi paugutab järjest. Sest et tavaliselt on nagu see puhkeperiood ka mul nagu vahel olnud, aga seekord nagu mitte. Sest ma olen nii väsinud sellest. See on teine kord kuu jooksul, kus ma tundsin tõesti, et kergem on mitte elada, kui elada sellega, millega ma hetkel olen. Aga see on kõik lihtsalt väsimusest. Ma lihtsalt iga päev küsin enda käest, et miks just mina? Miks just mina? Ma tean, et ma ei ole ainuke, kes võitleb nende vaimsete teemadega, aga ma olen nii väsinud. Ma olen nagu räigelt väsinud. Ma ei viitsi. Ma nagu iga päev vannun ennast taga, et miks ma pidin kunagi hakkama tarvitama ja aktiveerima sellega enda bipolaarsuse. Kas see segab mul elada? Ja ma tunnen, et see segab mul elada. Ja
mul isegi minu meelest depressioon ei sega nii hullult elamist, kui nagu see bipolaarsus. Ma saan aru, et ma ei taha selles seisundis olla. Ma olen väsinud selles seisundis olemises. Aga ma lihtsalt võitlen iga päev selle jaoks, et lihtsalt fucking elada. Lihtsalt elada nagu normaalne inimene. Ma ei tea. Ma lihtsalt juba ootan, kuna ma saan psühhiaatri juurde, sest et midagi on nagu väga valesti süsteemis juba. Või siis mina saan lihtsalt järjest rohkem ja rohkem aru, mis minuga toimub. Ja see häirib mind. Nii et vahest on ikka parem elada teadmatuses kui see, kus sa saad aru ja tead, kus kohas sa oled või mis sa oled. Ma tahaks kontrollida seda kõike, seda olukorda, seda haigust, aga ma ei saa kahjuks. Ma ei ole nii võimas, et seda kontrollida. Kahjuks ta on minust natukene ikkagi... Ta on minust ikkagi tugevam. Niimoodi. Tore. Täiega tore. Räägin kiirelt ka, kuidas mul siis teine see faas hakkas hästi imelikult jälle nagu päeva pealt lõigatud. Üldjuhul see bipolaarsuse häire ongi päeva pealt lõigatud ja kus ta mul siis hakkas mul niimoodi, et 48 tunni peale kokku ma olin ärkvel 8 tundi. 40 tundi sellest ma olin, kas ma magasin või ma olin uduses olekus. Ehk siis ma olin pooluinakul. Et niimoodi. Ja ma tundsin esimest korda üle pika aja, et ma ei taha tööle minna. Ma olen üldjuhul alati suutnud tänu ravimitele asjadele nagu hakkama saada ja ilusti nagu tööl ära käidud, aga mul nüüd pidin veits kasutama meeskonnabi ja ikkagi lõppkokkuvõttes ma jõudsin tööle. Mu kogu energia läks töö tegemisele õigemini. Mu kogu energia läks töö tegemisele, mitte millelegi muule. Ja jah, nii on. Kas ma jõudsin veel midagi teha? Ma jõuan ikka teha ja täna üllatavalt, kusjuures ma jõudsin päris palju ära teha. Ma jõudsin kodus veits koristada, ma jõudsin põhimõtteliselt kõik nõud ära pesta, ma jõudsin ühe pakiautomaati ravi ära saada. Ma jõudsin isegi täna teemantikkimist teha. No see rahustab mind hästi. Ta nagu reaalselt võtab mul selle stressitase nagu maha. Ka muus osas nagu tundub vist okei. Või noh, ma ei tea. Ma lihtsalt tahan, keegi võtaks mul selle haiguse ära. Ei tea, kas kusagil saab münkida panna või ma ei tea. Ma ei oska nagu mitte midagi peale hakata sellega. Kuigi ma saan aru, et ma pean teda tundma õppima ja temaga koos elama, nii nagu mul võttis aega depressiooniga. Depressiooni ma ju alguses kohe ka ju ei võtnud vastu ja mul oli ülimalt raske seda vastu võtta. Aga ma ju võtsin lõppkokkuvõttes vastu, ma elan temaga päris mitu aastat juba. Issand, saabki varsti 3 aastat, kui ma temaga elan. Nii pika aega. See on teadlikkusest juba. See, et ma teadlikult olen selle vastu võtnud. Tegelikult mul depressioon on ikka väga kaua olnud. Circa 8 aastat. Aga mul on depressioon juba. Aga noh, see selleks. Tegelikult bipolaarsus on mul olnud juba 6 aastat. Aga noh, see selleks on. Et asi on ikkagi teadlikkuses.
et ma teadlikult aktsepteerin seda, et mul on see haigus olemas ja ma pean sellega edasi minema. Vot. Ma ei oskagi mitte midagi enam öelda. Ma teadlikult väga hullult ei monteerinud, sest ma tahtsin selle meeleolu edasi anda ja üliväike monteerimine tuli sinna kokku. Vot selline siis ongi mu niinimetatud uus diagnoos, mida ma siis päris pikalt ei rääkinud avalikult, kuigi need inimesed, kes minuga igapäevaselt kokku puutuvad, olid teadlikult sellest juba kohe alguses. Aga avalikkusele ma ei ole veel, ei jõudnud, ei julgenud rääkida, jagada, aga nüüd ma siis nagu reaalselt jagan. Kui kellegil on täpselt samasugused probleemid, palun kirjutage mulle ausalt. Sest et mul ei ole mitte kedagi, mul on depressioonis inimesi, mul on ATH seisuniga inimesi, mul neid on, aga just kellel on bipolaarne häire, neid ei ole. Ma tahaks nagu teiega nii palju millest rääkida, kuidas te nagu hakkama saate, kuidas see nagu ei sega teil elada. Hetkel praegu ma tunnen, et pigem see, kuhu ta segab mind, täiega segab. Ja see on halb. Aga võt niimoodi, selline see video seekord oli ja järgmine video tuleb aprillikuu eesmärgid, sest et enam seekuu ma ei salvesta mitte midagi. Ma lihtsalt lasen endal olla ja toime tulla selle kõigega, mis mul praegu on. Nagu alati, aitäh vaatamise eest, võite oma kommentaare asju jätta, ei julge kommentaare jätta, kirjutage mulle Instagrami, mis iganes, tagasiside on alati oodatud. Mingid mõtted, ideid, täpselt samamoodi. Jah, aitäh teile vaatamise eest ja ma loodan, et mul läheb varsti paremaks.